loggói híin hítarar ham. Lekin añárar koumor uore maijjé dé híin ehón asé dé sorkari battí coiya gorá foribó. Eddagottí yián. Ar eddagottí añárar Abu Ammarore, añárar Amir sábore sibe de hín dibudottí añárattí issue yián loi za foribó hámaká. Mui onoráre ziín line cíya dom, híin zodi zani farodde óile, buzí farodde óile, beci asan. Añárar koumore 600, 500 koumore mari félaiye hoóde Bangladece yián tuáñrattí zair gorá foribó. Zinis yián international community r mazé adde, international media r mazé tuli adde toskara goríbolla beci zorurot óiye. Toi yián duniyaiye, tuáñra lekáfora goillé duniyaiye, ehón mui ekkán goijjóm, yián duniyaiye Pakistanor koume beggúne elomdar ókkole beggúne tuli dóijje yián, yián sabut ói giyé ehón. Te sabut ze tuáñra ói giyé goi, ehón híin Sheikh Hasinar gar uore di di, yiánor uore buzí faridde ki, zinis yián international media ye tuli dóijje, híin Sheikh Hasinar gar uore diye, manúic híin mari Sheikh Hasina dai ói. Tóile manúic maijjé dé híin Rohingya. Ar toi ene, te Rohingya de hísafe 1500, 2000 koum honó Bangladecor bútore Sheikh Hasina no mare, Rohingya koumore. Ar toi ene, te etolla hoitó samodde zinis yián añárattí Bangladecor ehón asé de hókumotore sibi dóra, sibi dóri za foribó mamela line yián loi. Bana Abu Ammar añára Amir sábore sibi dóri maijjé, dóijje, falana goijjé, ikká goijjé, ikká goijjé, gale hoi faijjum de. Siyasi policy line loi za fore. Ekkán decóre hókumotor dóitte. Koumi mamela loi. Óine? Sheikh Hasinar government loti ehón asé de hókumot íba uddá. Nizor koumore maijjé de zinis yián tuáñra tuli ano, yián international media ye tuli dóijje ehón. Híin añárar koum, híin goijjé de modde Bangladecor loi añára report diyum. Tóile añárar mamela jotfot. Jotfot añárar Amiror mamela hoñce aibó. Ya ítara zero point or modde añárar Amiror uore mui switch yián loi goijjóm dua. Switch honnán loi goijjóm hobar ne, zero point or modde zasé añárar Amire uore zasé tase manúic tinzon, tarar manúic tinzon mari félaiye buli hoi, ar sule maramari buli hoi, general loi gora bái de. Ín military Sheikh Hasina dorot, military general loi gora bái de, tara Sheikh Hasina loi mili. Zero point or modde añárar koumor maa boin mari félaiye guli mari tara. Híin ó tuli dóijjóm. Buijjó né? Híya baade hítara zero point or modde zai hítara maramari gorónnan Bangladecor hókumot, Bangladecor fulic, Bangladecor army mane ki? Híin ó tuli dóijjóm. Í fuain loi dóra fore rasta loi. Buijjó né? Híin ó tuli dóijjóm. Tóile híinor mamela loi añárar Amir sáb loi ki seng? Zero point loi Bangladec loi ki seng? Zero point de honó Bangladec no, zero point honó maramari óile ar usuliya dehér Bangladecor fous kiyólla lagiyé? Tóile híin general loi gora bái de, Sheikh Hasinar dorot. Ere añárar koum mari félaiye. Híin tuli dóijjóm. Tuli dóijjóm, dóijjóm, ehón Bangladecor hókumote híanore cupar, añárar koumore maijjé de hían. Híanore cupai Bangladecor koumore maijjé buli hoi, bonnam óibo buli, Bangladecor hókumotor bonnam óibo buli, Sheikh Hasinar gaa uore tuli der. Rasta hían banar de hétolla, banaile banot híin tarar gainda. Añárar koumor uore maijjé de zinis yián, tuáñrar hókumotottí yiánore tuáñra tuli ano. Añárar koumor sarang añárattí asé. Koum inore kiyólla maijjó? Zero point dóra ekkuare hítara añárar amire uore, amire zasé manúic dui tinzon maijjé buli hoi, híyan goiyé tara ammú sui goijjé de híyanor babote añárattú ham yián gorí za foredde. Keén goittám báiyain, tuáñra de rasta ókkol, rastar rule ókkol no sinó de hétolla bicí muckil ói zagói. Ótoi né? Tóile Bangladecor hókumote añáráre becá bicí bol gorí zar, añára Amir sáb loi zinis yiánor uore. Tóile añárattí Bangladecor hókumotoré bol gorí zaibolla añárattí rasta asé. Zero point loi yáte Bangladecor hókumot loi honó taluk nái. Taluk asé de óile Bangladecor hókumotor taluk ki zero point or modde? Héçe kiyólla Bangladecór fous, héçe kiyólla Bangladecór manúic. Héçe Ruáingga koum accíl dé. Héçe zaide kiyólla maramari goijjé goi. Añárar koumoré guli mari kiyólla mari félaiye. Tóile maijjé maijjé zinis yián ehón international media zettó mazé tuli dóijje, Cek Hasinar gar uore kiyólla der Bangladecór hókumote. Der der, honó osubida nái, dekó na. Añárar koumoré tuáñra hókumote, Bangladecór hókumote maijjé dé manúic iín tuli ano. Hoódde hotá yián. Ki añárar amiror hosúri né naki Bangladecór hókumotor hosúri, añára yián ekkána gorí sai ekop. Mui bái yián gura Ruáingga tiyaré mui yián aros gorom ar Bangladecór hókumotoré yián fusár lode ki, yián tuli dóro de ki, zero point loti añárar koumor kemor bútore loti añárar koumor uore zedún só 500 manúic mari félaiyó. Manúic iín honor maijjé. Zero point or mazé zaiyóte zai manúic maijjé goi de Bangladecór fous kiyólla giyé ére. Hí halloi maramari goijjó tuáñra? Maramari gorí baade hér bútore zero point or mazé maramari goríbar Bangladecór hókumotor laik ki? Añárar koumoré maijjé de iínor hók zinis iín tuli ano. Ulda sur kutual bafore nizam mare tai kilam. Rasta beci asé añárattí. Hétolla zinis yián murabba yián beggín Ruáingga tiyar homot de ki Bangladecór hókumot ehón asé de íbaye Bangladecór bodnami óibo buli zinis yián ziín añárar koumoré maijjé híin hítara añárar koumoré cupar. Híinoré beggínoré loi añárar Bangladecór koumoré maijjé de Cek Hasina engoi zinis ikká gorí bahana di tará ripot híndilla der. Hétolla ripot híndilla der de hétolla mui leikkón de ki hondin hoilé Bangladecór hókumote aziya añárar koumor uore só 500 koum Cek Hasinar hókumote ade general mili zero point or mazé zai maijjé goi de añárar koumoré kún goijjé de iín. Yiánor wajá ki? Iínor sarang tuáñra ano. Inubun sára maraba ye manúic inoré. Inubun fini no bana, no maraba. Inubun sára maraba ye de guli diyadde manúic iín hókumot Cek Hasinar hókumot ne naki general e. Zinis iín ehón asé de Bangladecór hókumot zinis iín tuli ano. Noóile añára duniyar mazé tuli dóijji yó, duniyar international media ttú hoói aiccé. Hín tar mote tuáñra zade Bangladecór koum buli hoói adde kiyólla tuáñra híkka bahana dór. Hín añára Ruáingga koum, añára Bangladecór koumottí, Bangladecór hókumotottí ripot yián sai. Añárar koumoré maijjé de añárattí sarang asé, zinis yián tuáñra tuli ano ekop. Noóile añára zeddúr gorí fari, añára eddúr gorí zaiyum, yián añára Bangladecór hókumotoré hoóir. Yián international media ye tuli dóijje de hétolla, añárar koumoré só 500 koum, añárar koum fúrai félaiye tuáñra. Tóile íba zeto dóra zeto asé, íbare one by one by one by maincé ducmoni gorí, case gorí di, añár fuaré maijjé, et tarikor mazé añár fuaré maijjé. Toi yián, dárale kuçót tule kuçó hoóde sobut asé né, koba furuk asé né? Tuaibó no táile motto kuçó hoóde halas gorí dilam, iín honó case no. Buijjó né? Furuk dedde, koba furuk di no faille, hákim honódin tuáñre amar no rakíbo, e di félaibo. Tar case céc. Buijjó né? Rakí fare, ekkán case ore dhula, dhula, dhula 1 bosór rakí fare. 1 bosór rakí fare. 45 din baade 45 din time di, 3 mac, tin motto 45 din time di fare. 1 bosór uore ekkán case dhulai rakí fare. Time di di, time di di. Aijjó goba furuk no fai, añáráttu goba furuk aijjó toiyar no, aijjó en de court-ottú time do police. Endilla foila 14 din, 14 din, 14 din, 45 din loibo. Baade ar motto 2 mac, 2 mac, 2 mac, 2 mac, tin motto lo. Baade ar motto no faille ar motto da iyan, iyan rata motto 2 motto lo, bosór zaigoi case iyan. Goba furuk zodi camil gori no faille, court-e case iyan hótom gori fela. Zodi tui ar nahón, tui nakosur, tui police ola case goribi ne, naki tolla case goribi, tolla case goribi wafes. Añí óita añáre benakosure ziyól diye, añáre ziyól háraye, iyanor añí bisar sai. He hoile óitattú iyanor mazé case fighting gora foribo. Endilla ar bái ekkala. Te zin iba zodi zedún hoti gune sa, iba zitile eriya. Te bazi giye ziti gile iyan case no gore, hoñttu gorir. Lorai goitte goitte de ziyól, baade case lorai goitte de baade zan zaibo, hoire no gore. In beci beci fusa lak kole, beci beci gari tela asi tara wafes gore. Case ita lamba lorai gore. Noile itattú ziyól hára, noile itattú ule hossa fusa gori diya hoy. Endilla ar bái ekkala. Ji, añárar báiyain buzí faijjó, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.